Amat lu. Kagak pantas begitu. Lu begitu kayak playboy cap gatet, tau gak lu? Ngomong aja lu. Bawa cewek juga nafsu lu. Lihat ntar gua ngangsek di pojokan. Mangsok. Mangsok apa di pojokan? Laler. Sono laler mah buat lu sendiri. Apa lu marah-marah aja? Oh, satu orang pantas. Berapa? Kayak kacamata, kayak playboy cap gatet. Ya. Kayak katanya mau ngangsek lagi pojokan. Laler, diangsek. Bisa. Itu amat itu ada dandro. Liatin aja lo kerjain. Ya, sayang, sini. Ayo, Emon. Loh, namanya bang siapa itu? Bang sayang aja. Mana manggilnya? Oh, no. Iya lah. Berry kali yang kita. Ya, iya kali. Bang sayang. Ya. Cok, tadi cewek gue udah jalan belum masuk ke dalam? Wow. Hah? Cewek yang mana? Laler. Laler iya di pojokan. Laler bangke. Ah, lu kepercayaan amat lu dikata cewek gue udah di dalam. Lihat gue ngangsek di pojokan. Wow. Lu iya non. Ada cewek di dalam tadi. Cuma nggak ngeliat sih. Tahu, iya kali tadi situ. Gak tahu juga lah gua. Ah, lu kayaknya bagian lah. Iya. Ayo, ayo kita mulai. Udah lama nggak ngangsek. Ayo dong. Jangan dibuka, sayang malu nih. Sayang malu banget. Cok, suara apa itu? Mana? Itu di dalam. Besok. Pasaran ya. Besok. Kenapa lu? Enak tau. Gue bohongin pakai tangan itu. Bruh.